Luaku lelu tshipanda tshetu tshia kueyemena. Mukalenga udisangisha. Bana ba Nzambi, muoyo wenu ne disanka bua kupetana kabidi lelu wa matuku 31 a ngondo wa 10 bua tuetu kutendela muakulu wetu wa tshiluba bu mudi tshilela. Ngasa ne ditalala bia kudi Tatu Nzambi bikala nenu bonso miaba yonso nudi nuikalangana mu dina dia Kristo Mukalenge wetu. Amen. Tudifilayi ne mioyo ne misuka yetu bonso kunudi nuikalangana mu nyuma umue tumutendelele. Nzambi wanyi, Nzambi wanyi weyo. Mudi nkubikila mudi munyakala nkubikila Nzambi wanyi. Milombo yanyi Nzambi lelo ikusamina kwa kumoyanyo. Udi mukabuli mukwata bya munda Nzambi wanyi. Udi musambi w'abakeyi, musambi w'abachoka Nzambi. Mwanganyi wanyi kung'ambi kale kingulio wa Nzambi wa mwemwe. Eyo, bana ba Nzambi, ne disanka bua kupetana kabidi lelu eu bua tuetu kumutendelela mu muakulu wetu wa tshiluba. Dianyi ndi Muambi Kapumbu Mutamba, muambi wa mishionyi idi babikila Presbyterien. Ngasa kabidi kunudi ne ditalala bia kudi Tatu Nzambi bikala nenu miaba yonso nudi nuikalangana mu dina dia Kilisto Mukelenge wetu. Amen. Mamanyisha atudi amu nawu misangu ya bungi nga tuetu kutamba kunuambila bua nutamba kuibanya bindidimbi ebi kudi bakuabo, Diyi dia Nzambi mene, mushindu utudi mua kuikala tuditangalaja mu buloba bujima kudi bonso badi bumvua muakulu eu. Aa malu atuakadi nawu ne katuena tupua muoyo misangu yonso bua kulombela ditunga dietu ne balombodi ne Mukalenge wetu nansha. Netulombele kabidi aba bonso badi mu binyongopelu miaba milemile idibu bekalangana, aba bonso badi bafuishe. Mukalenge wetu atamba kubasamba menemene, bualu bua busambi bua tuetu bantu budi bua tshitupa tshipi. Bamana kuamba nunku eu, netuimbe musambu wa bonso udi nomba 306, nomba 306. Badi batulombola ne bisanji, nunku tuetu tuimba ne meyi. Muntu yonso muaba udiyi udi anu wimba bilondeshele muene tshisanji mudi utshimbisha uye natshi lukasa, ne tutamba kuya kabidi mu mikuma yende yeye. Musambu udi wamba ne, nyaya kumpala mu njila panafika minga miaba. Eyo bana ba Nzambi, tuakumvua kuimba kua musambu wa ne nyaya kumpala mu njila kanafika minga miaba ndomba Nzambi. Nunku tudi mu njila wa luendu wa pa buloba butudi nabu mbua kulomba Nzambi misangu yonso. Nunku kumpala kua kubala Diyi dia Nzambi, netulombe Nzambi bua kubikila nyuma ne bua nyuma atulombole mu kubala kua mukanda wa Nzambi ne mu kumvua kua diyi mene kabidi. Tulombayi Nzambi. Tatu Nzambi, Mufuki wa diulu ne wa buloba, Tatu wa Mukelenge wetu Yesu Kilisto ne Tatu wetu kabidi, tudi kumpala kuebe diba edi, dituku edi dia lumingu, dituku dia dikisha didi bantu bonso bakutendelela, bakuelela mbila ya disanka. Nunku Tatu wetu, mona mpindieu tudi binyike mitu yetu bua kulomba nyuma wa kudi wewe Tatu, nyuma atulombole mu kubala kua mukanda wa Nzambi, atabaje mesu etu ne mu kujingulula kua diyi, nyuma atulombole, akangule mitshima yabo bonso badi mua kumvua diyi edi, dipete muaba munda mua mitshima yabo. Mu miaba yonso idi bansantu bikalangana mu matengu a malaba onso anayi. Mu dina dia Kilisto tutu kulomba nunku, amen. Bana ba Nzambi, tuakumvua kubala katataka ne tumvua kubala kua mukanda wa Nzambi mu mukanda wa Matayo chapitre 11 verse 26 to 20-30. Bu mututu tuanulomba bua se mesu etu adi bitayitayi, tulete tuikale tukese. Nunku katuena ne dibanza ku bualu abu, bualu tuakamana kunuambila. Tudi tubala mu dina dia Kilisto. Luayi kundi bonso badi ne mudimu mukole, badi ne bujitu bunene, meme nenupe dikisha. Angatayi mutshi wanyi wa tshikokedi pa nshingu yenu, nuyile malu kundi, bualu bua meme ndi ne bukalolo ne kanemu mu mutshima wanyi. Nunku nenusangane dikisha mu mitshima yenu. Bualu bua mutshi wanyi wa tshikokedi udi muakane ne bujitu buanyi budi bupepele. Luayi kundi bonso badi ne mudimu mukole, badi ne bujitu bunene, meme nupe dikisha. On va essayer, tuakubala mu dina dia Kilisto, amen. On va essayer de lire aussi en français pour ceux qui veulent nous suivre en Tshiluba. Malheureusement, n'entendent pas ou n'écoutent pas bien le Tshiluba. C'est dans l'évangile selon Matthieu, chapitre 11, verset 28 jusqu'au verset 30. Nous lisons au nom de Jésus. Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. Prenez mon joug sur vous et recevez mes instructions, car je suis doux et humble de cœur, et vous trouverez du repos pour vos âmes, car mon joug est doux et mon fardeau est léger. C'est la parole du Seigneur. Amen. Bana ba Nzambi, twakumvua kubala kua mukanda wa Nzambi. Nunku kumpala kua kumvua bujinguludi, netuteleje bana betu tungimba mushindu udibu batumbisha Nzambi. Bena tshisumbu tshia Tatu Digangu, mushindu udibu batumbisha Nzambi. Ne tshisumbu tshia Tadi Kangu Tatu Kasende. Nunku tutelejayi. Kolesha mutshima webe, kutshinyi nansha. Yesu udi nebe luse lua kudiye, yeye nakuleja luse luandi. Luayi ne majitu enu onso kudi Kilisto, yeye nanu padikisha. Bujitu budi butuendesha bibi, katuyi tuenda balulama anu bua bukole bua majitu atudi nawu munda mua mitshima yetu. Luayi kudiye ne majitu, nupete dikisha, bualu yeye udi tshiambule tshia majitu onso. Bualu bua bungi bua majitu ne bukole bua majitu, tudi tupanga mua kuenda balulame, kadi bitualu kudiye, yeye udi utuambuisha majitu etu, ne netumone mua kuenda balulame mu njila wa buloba ututshidi tuenda. Yeye udi njila bulelela ne muoyo. Tokesha mutshima webe, witabe kudiye, yeye akuambuila majitu bua tumone mua kuenda mu njila eu balulame. Nansha tuetu bambi tumushayi majitu atudi nawu adi atupangisha mua kuenza mudimu wa Nzambi, tuyayi kudiye, bualu yeye udi njila, katuyi ne majitu, bualu bua yeye udi mua kutuambuila nawu. Majitu adi munda mua mitshima yetu adi atupangisha bua tuetu kuya mu njila wa Kilisto, bualu bua yeye udi njila mulelela ne muoyo. Nunku bituatulula majitu etu, netumone mua kuenda balulama mu njila, bualu bua yeye udi njila mulelela ne muoyo. Luayi ku dibikila dianyi, nuenu badi ne majitu, luayi kundi meme nubadikisha. Eyo, bana ba Nzambi, tuakumvua mushindu udi tshisumbu tshia Tatu Kasende ne Likangu batumbisha Nzambi ne misambu mimpe. Katutshinyi, tuye kudi Kilisto ne majitu etu. Bamane kumvua musambu, netusombe talala katataka bua kuteleja mushindu udi nyuma utujunguluila. Meme ndi lupanza ludi Nzambi wenzeje bua meme kuamba tshidi disua diandi mene. Luayi kundi bonso badi ne majitu, luayi kundi bonso badi ne mudimu mukole, badi ne bujitu bunene, meme nupe dikisha. Luayi kundi badi ne bujitu, meme nupe dikisha. Edi didi dibikila dia Kristo, ubikila muntu yonso alue kudiye. Muntu udi udisangana ne majitu, udi udisangana ne bujitu, udi ne bua kulua kudi Kristo, bualu bua dibikila didi dibikila muntu yonso. Anu bu mutudi tubala mvese eu, bana betu, nunku ntopika wetu udi anu pa bualu bua ne, luayi ne majitu nupete dikisha. Luayi ne majitu kudi Kristo nupete dikisha. Venez à moi avec vos fardeaux et vous trouverez du repos. Bana betu, diyi dietu dia lelu didi pa bualu bua kulua kudi Kristo ne majitu etu bua tuetu tupete dikisha. Bien-aimé, le message d'aujourd'hui consiste dans l'appel du Seigneur qui dit: venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, je vous donnerai du repos. Luayi ne majitu nupete dikisha kudi Kristo. Bana betu, tudi bamanye bimpe bua se muntu yonso udi dijinga ne dikisha padi mubidi mupungile. Muntu yonso misangu ya bungi padi muende njila mule. Nansha tuetu bakukola kwetu ku misoko, tutumona bamamu anyi batatu tuya mu madimi, padibu balua ne bitunga mu mutu, badi amu dijinga ne kuikisha, bualu bua bukole bua majitu. Misangu mikuabu batu basa tutamba mu njila, nunku bafika banji kutulula bujitu abu pa tutamba atu, basomba bua kuanji kuikisha. Anyi badi bantu benda njila mule baye ku luendu mu musoko mukuabu, bu mudi kwetu kakuyi nansha mashina mimpe a kuenda, nansha batu mu mashina mene, panuenda basomba munda mua mashina to mutantshi mule, panuafika tshitupa tshitantshi tshile, numona nansha shofere wanji kuamba ne tuanji kuimana ya pa tshitupa bua tuetu kuikisha. Bantu badi mua kukeba nansha mayi a kunua banua, badi mua kukeba nansha ka tshintu ka kuela pa ludimi bua kudia. Mushindu udi bantu bikala mu dijinga ne dikisha, dikisha dia buloba dia mibidi yetu. Kadi apa tudi tumona Yesu udi ubikila muntu yonso, bualu bua udi mumanye. Mitshima ne meji adi atudi nawu, udi wela lubila kudi muntu yonso alue kudiye, udi udisangana ne bujitu alue kudi Kilisto apete dikisha. Bualu bua yeye udi njila, bulelela ne muoyo, mu njila eu kabiena bikengela kuendamu ne majitu. Luayi kudiye tupete dikisha. Mu dibikila Yesu udi ubanga ne dina luayi, venez. Kulua kudi Yesu kudi kulejibua mu mishindu ya bungi. Venir à Christ est une expérience décrite sous plusieurs formes. Kulua kudi Yesu kudi kulejibua mu mishindu ya bungi. Kulua mu kuitabuja, croire. Bienzedi bia Bapostolo 16 mvese 31 udi wamba ne bakamba ne, itabuja Mukalenge Yesu ne usungidibue ne ba mu nzubu muebe. Anu mu ditabuja nkulua kudi Yesu mene, kulua kudi Kristo mu kumuitabuja bua nusungidibue ne ba mu nzubu muenu. Mushindu mukuabu wa kulua kudi Yesu, kulua kudi Yesu mu kumuakidila, recevoir. Yona 1:12, Yona chapitre 1 verse 12, badi bamba ne yeye wakapa bonso bakamuitabuja bukole bua kulua bo kudiye anyi bua kubikidibua ne bana ba Nzambi. Bobo mene badi bitabuje dina diandi. Luayi kudiye ne majitu enu, meme nupe dikisha. Kulua kudi Kilisto kudi mishindu ya bungi. Kulua kudi Yesu mu kudia. Yona mudi bamba nansha ne manger. Ye Yona 6 mvese 35. Yesu wakabambila ne, ndi bianyi bidia bia moyo, walo kundi kena wikala ne nzala, wangitabuje kena wikala ne nyota. Luayi kudiye ne majitu enu nupete dikisha. Patutu twaye mu njila mile, tutu twamona bua ne twakupungila, patudi twikisha tudi tujinga nansha tueleka tshintu kakudia mukana, tukeba nansha mayi ya kunwa. Eyi idi mishindu idi bantu badi balua kudi Kilisto. Luayi kundi nupete dikisha, bana betu. Luayi kudi Kilisto. Kulua kudi Kilisto mushindu mukuabo wa kunwa bu mutu akwamba Yona 16 36. Pakalo dituku dia ku nshikidilu dia disanka, Yesu wakela diyi dikole ne, bikala muntu ne nyota alue kundi anue biandi mayi a moyo tshianana. Mushindu udi bantu balua kudi Kilisto ne majitu abo bateka, bakuabo banue mayi, bakuabo badie tshiakudia. Mushindu utu tumona patudi mu mubidi eu wa buntu patuyaya mu njila, bualu mubidi padi upungila udi dijinga ne kupeta tshintu kakuela pa ludimi. Mubidi padi upungila udi dijinga ne mayi a kunwa bua kupeta dikisha. Batulule majitu bualu bua njila udi mule, kadi njila muimpe udi njila wa Yesu Kristo wamba ne meme ndi bianyi njila, bulelela ne moyo. Luayi, Yesu udi wela lubila, bana betu. Kulua kudiye mu kujikula kua ditabuja dietu, mudi bena Falansa bamba ne confesser. Yona wa kumudilu chapitre 4 verse 2, badi batuambila ne mu muanda eu nudi bamanye nyuma wa Nzambi, nyuma yonso udi ujikula ne Yesu Kristo wakalua mu mubidi udi wa kudi Nzambi. Nyuma udi kayi ujikula ne Kristo wakulua mu mubidi muikala Nzambi, nyuma ukena wa kudi Nzambi. Luayi nuenu bonso badi ne majitu nupe dikisha. Bana ba Nzambi, bana ba Nzambi, mwaba mukuabo dulu kwamba ne luayi kundi, à moi, venez à moi, à moi. L'objet de la foi n'est ni une église. Ni un credo, ni un responsable religieux, mais le Christ vivant. Le salut se trouve dans une personne. Ceux qui ont Jésus jouissent d'un salut parfait parce qu'il est divin. Luayi kundi, kundi kangu ekelezia utudi tumona ne mesu. Tuyaya kudiye mu ditabuja. Kudi yeye muine Yesu Kilisto udi ne muoyo. Muoyo udi usanganyibue kudiye. Bonso badi ne Kilisto badi ne disanka ne badi ne muoyo mulelela, bualu bua Yesu yeye udi nyuma. Et je vous donnerai du repos. Ici, remarquons que le repos est un don. Dikisha didi ndipa. Il ne s'acquiert pas et ne se mérite pas. C'est le repos du salut. Edi didi dikisha dia muoyo. On le goûte et on reconnaît que Christ a totalement accompli l'œuvre de la rédemption. Tudi bamanye bua ne dikisha edi bualu bua tudi tumanye bua ne Yesu wakukumbaja malu a muoyo wetu ku mutshi mutshiamakane, mbua tuetu tuikale ne dikisha, mbua tuetu tuende mu njila bapepele. Luayi kudiye ne majitu bua tuetu tupete dikisha. Bana ba Nzambi, diyi dilua kutudi bua tshinyi didi kutudi mpindieu? On peut conclure, tout conclure, tuambe ne mu tshikoso tuambe ne le vrai sage accueille le message de Jésus comme une révélation donnée par le Père. Jésus n'impose pas à ceux qui le suivent une discipline tyrannique. Son souci est d'abord de donner du repos, de consoler ceux qui l'aiment. Le souci du Seigneur est de donner d'abord du repos et de consoler ceux qui l'aiment. Bonso badi bamusu. Diyi edi lualu kutudi bua tshinyi didi ne kuasha kayi bana betu? Diyi edi mbua kutuvuluija bua se bena lungenyi lulelela ngaba badi bakidila dibikila dia Yesu bu dibulula, une révélation difuma kudi Tatu Nzambi. Yesu kena wenzeja aba bonso badi bamulonda bulongolodi bua makokangana nansha. Kipatshila kende mudi bamba ne souci wende nkakupa bonso badi balua kudiye dikisha ne kusamba aba bonso badi bamumanye ne badi bamunange. Luayi kudiye ne majitu, tuyayi kudi Kilisto ne majitu etu mbua tuetu tupete dikisha. Diyi edi ditukoleshe, ditusambe mu dina dia Kilisto Mukalenge wetu, amen. Tulombayi Nzambi. Tatu Nzambi, tudi tukusakidila bualu bua udi utubikila mu bikondo bionso bua tulue ne majitu etu kudi wewe Kilisto. Bualu bua wewe udi njila, njila eu muikala mule. Kabiena bikengele bua ne tuye mu njila eu ne majitu makole, majitu a munda mua mitshima yetu. Majitu atudi nawu tudi bamanye misangu mikuabu ne lukinu mutshiawudi, majitu atudi nawu kukinangana, majitu atudi nawu bukuatshiki bua maluvu, majitu atudi nawu masandi, majitu malu onso adi mukanda wa Nzambi tuambila ubenga adi majitu atudi ne bua kuya nawu kudi Kilisto mbua tuetu tupete dikisha. Tuasakidila Tatu bualu bua wakutuvuluija diyi bu nunku eu. Nunku nyuma webe atuenzeje. Nunku bua bualu ebu Tatu, tudi tulombela mpindie bana betu bonso badi kuetu ku Congo, anyi bana betu bonso badi batangalaka mu matengu a mala bonso anayi. Ubasambe miaba yonso idi bikalangana, ubapa bukole ne disanka kabidi. Tulombele ditunga dietu ne mukalenge wetu wa ditunga ne baminyampala bende bonso badi wenza nabo mudimu, ikala mulami wabu, ubapa lungenyi ne meji. Nyuma webe abasonsole bua balue kuudi wewe mene ne majitu abo, bualu bua Mukalenge wetu udi tshilejelu, wakamona ne bujitu budi bunene bua kulombola ditunga dia Kongo, wakalua nabu munda mua tshianza tshiebe bua wewe umukuatshishe. Tuasakidila Tatu. Kuatshisha badi mu nzubu ya binyongopelu, badi badila kabayi ne musambi, busambi bua tuetu bantu bikale bua tshitupa tshipi. Samba bakaji ba mu lufuile ne bana ba nshiye, Nzambi wetu, wewe udi mulami wabu, ubakuatshishe. Tuasakidila Tatu, bualu bua udi umvua kulomba kuetu. Aba badi batumikemu mu mpitadi, bantu banunu, ubalame kabidi. Itabuja ku dibenesha dietu. Katataka kudiye udi manya mua kunulama bua nuenu kanulenduki, ne udi mua kunuteka kumpala kua butumbi buandi ndisanka dinene kanuyi tshilema. Kudi Nzambi umuepele, umuepele Musungidi wetu, bua Yesu Kilisto Mukelenge wetu, kuikala butumbi ne buneme ne bukokeshi ne bukole kumpala kua bikondo bionso ne katataka ne tshiendelele. Amen. Yehowa wetu anulame, anusankishe. Yehowa anulame, anusankishe.